ADC haphangni phaisingtwi kwbangma newspaper rok ADC haphango advertisement tlango, bosoro lakh lakh taka tlango. Nini dainik songbad phano hwnkhe bibhinno potrika. Advertise bo tlango ADC haphangni rang, ADC haphangni biruddhe no swiyo. Abono norok bo bahai khe step naharnai, bo bahai uansukmung norokni? Tabuk a beparo to thikno bibhinno media rokno to chwng advertisement ma rwo. Hoito borok ni khebo advertisement rok maya tongkhana. Kono kok, karon tabuk kwtal Tipra Motha haphango phai, ADC haphango phaima pore chwng onek change ma khaikha. Chini EC meeting o chini Administrative Reform Committee Chairman chini borom gwnang Sri Sri Pradyut Kishore Debbarma, members tongo chini Sir President BK Rangkhol, ebong chini EC o jara tongnai CM, Deputy CM, EM rok. Borokni onek somoy onek rokom chinta khlai mano, onek somoy onek chini je system no bodol mano, jeta unnecessary chini je rang khoros wng tongmani. Buini bwsarok je rohor tongmani, hoito abo borok bai yang tongkhana. Boni bagwino borok bar bar sao, o 1 lakh taka no chwng contractor ma rwsinai phu, 2 lakh taka no contractor ma rwsinai phu. Abo tongwi manya. Chini ADC ni samung chini ADC ni borokno mana nangnai. Chini borokno mana nangnai. Abo sibole o jaga borok chwngno abono twiwi negotiation omuk somuk hinwi sanani bono kuno odhikar se kwrwi. Mo chwngno swbainani bagwi omo hai khe swiwi bo chwngno swbai manglak. Obo ontoto ani thani, ontoto ang sai mano, jorate ang sai mano je obo tabuk kisu kisu khetre advertisement bangthung, jekunu bepar bangthung, borokno ekdom maratmok kisu rinani abo chini bai twi.